Hermanos y hermanas, muy buenos días. Hoy es domingo 21 de diciembre de 2025, cuarto domingo del tiempo de Adviento. Oremos. Señor, en nuestro camino tú pones numerosos signos de tu presencia. Sin embargo, no nos damos cuenta de ellos porque no pedimos la ayuda divina. En este tiempo de gracia, Señor, concédenos abrirnos a tu palabra para reconocer tu presencia en nuestra vida. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Hermanos y hermanas, hemos llegado al último domingo de este tiempo de Adviento, en el que nos hemos venido preparando para la celebración de la solemnidad del nacimiento de nuestro Señor Jesucristo. La liturgia de la palabra de este domingo nos muestra que Dios siempre cumple sus promesas, poniéndonos como ejemplo el hecho de que nos haya enviado a su Hijo, al Mesías, para redimirnos, acontecimiento que nos llena de regocijo. Ciertamente la salvación de Dios es un motivo suficiente para festejar, pues con Dios cerca, ¿quién no está feliz? Llenémonos de ese gozo, pero que no sea emoción pasajera, sino que podamos disfrutar de las oportunidades que el Señor nos va presentando y que podamos reflejar su rostro en los demás con nuestro testimonio. ¿Qué necesitamos para ser felices? Por lo general pedimos cosas materiales, pero olvidamos los dones que Dios nos ha dado. Pedimos salud, pero dañamos la que tenemos. Pedimos trabajo, pero nos cansa el que tenemos. Pedimos muchas cosas, pero no valoramos las que Dios nos ha regalado como don de la creación. Para la primera lectura tenemos un pasaje del libro del profeta Isaías, capítulo 7, versículos desde el 10 hasta el 14. La profecía hecha a Acaz que nos presenta este pasaje del libro de Isaías vislumbra la aparición de un niño nacido de una virgen, mujer que concebirá en su vientre al Emmanuel, al Dios con nosotros. Esto se cumplió a la letra en la Virgen María y en su Hijo, el niño Jesús. Nunca Dios estuvo tan cerca de nosotros como cuando su Hijo Santísimo se hizo hombre en el vientre virginal de María. Jesús es Dios que se hace presente, que viene a tomar parte de nuestra vida. Dios con nosotros, para una liberación total de la peor de las esclavitudes, que es el pecado. La gran noticia de Navidad y que hace crecer nuestra esperanza es que Dios se ha hecho totalmente presente en medio de nosotros por medio de Jesucristo. Gracias, Señor, porque te has venido a vivir con nosotros. Salmo 24, entre paréntesis 23 para la liturgia, versículos 1b hasta el 6. Va a entrar el Señor, Él es el Rey de la Gloria. El Salmo nos dice claramente que para recibir al Señor es necesario tener manos inocentes, libres de malas obras, y un corazón puro, libre de malos deseos y de malos sentimientos. Quienes tengan esta limpieza de manos y de corazón tendrán la bendición del Señor. Dichosos los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Sermón del Monte, Mateo 5:8. Para la segunda lectura tenemos un pasaje de la carta del apóstol San Pablo a los Romanos, capítulo 1, versículos desde el 1 hasta el 7. En este pasaje, San Pablo nos trae la gran noticia de que el mismo Dios se hizo hombre para salvarnos. El apóstol Pablo quiere insistir en que el Hijo de Dios se hizo hombre. Él se hizo lo que nosotros somos para que nosotros seamos lo que Él es, dice San Pablo. El apóstol Pablo quiere ser el anunciador de esta gran noticia, que el Hijo de Dios nació según lo humano y se hizo Dios con nosotros. Noticia que se esmera en llevar a los paganos e infieles o que no pertenecen al pueblo de Dios, trabajando arduamente para que acepten la fe. A ellos hace los mayores destinatarios del Evangelio. El apóstol San Pablo se sabe llamado a anunciar la buena nueva a toda la humanidad. El mensaje que anuncia cumple las expectativas de la promesa hecha a los profetas que se hicieron visibles en la noche feliz de Navidad. Hermanos y hermanas, iniciamos una nueva semana y ya está a la vista la meta de este camino de Adviento. ¿Qué vamos a hacer cuando tengamos al niño recién nacido en nuestros corazones?
Para el Evangelio tenemos un pasaje del Santo Evangelio según San Mateo, capítulo 1, versículos desde el 18 hasta el 24. María y José estaban comprometidos en matrimonio. Este compromiso era enormemente respetado y faltar a él podría traer graves sanciones sin antes haber roto este compromiso en mutuo acuerdo. Al volver María de cuidar durante 3 meses a su prima Isabel, José nota que ella está esperando un hijo y los dos no han convivido todavía. José se llena de preguntas. ¿Se habrá casado por allá con otro? Ella no le ha contado el misterio de la anunciación del ángel y de la concepción milagrosa que se ha obrado. A José le atormentaban todas estas dudas. José no la denuncia, pero decide repudiarla en secreto. José no condena, José no juzga, deja a Dios que se encargue él de juzgar a los demás. En verdad que San José es un modelo maravilloso de paciencia y de humildad. Dios no abandonó a San José en su tribulación y le envió un ángel del cielo a explicarle todo. Se reveló entonces un misterio inmenso, que por milagro del Espíritu Santo la Virgen María había concebido un hijo. El ángel le va a explicar enseguida quién es este que va a nacer. El ángel le recuerda a José que él es descendiente de David y a este rey Dios le prometió que uno de su descendencia sería el Salvador del mundo. Así que Jesús tendrá por padre ante las leyes a un descendiente de David. Cuando José se despertó, hizo lo que le había mandado el ángel y se llevó a casa a María, además con el encargo de colocarle nombre al divino niño. El testimonio de San José es otro signo que se hace palpable en nuestro camino. Él escuchó atento la voz de Dios en un sueño y la siguió. Pudo repudiar a María, pero fue prudente, esperó y confió. Como San José, dejemos que este tiempo del Adviento nos enseñe a guardar silencio y a estar más atentos a escuchar lo que Dios nos pide. Escuchemos a Jesús, Él que es Dios con nosotros. Es Dios con nosotros, o sea, no lejano o despreocupado de lo que nos sucede o nos aflige. No es que Dios esté lejos, sino que nosotros no queremos sentirlo cerca. Necesitamos sentirlo más cerca. Sintámoslo en la Eucaristía, en el prójimo, en sus favores, en sus acciones, librándonos de malos peligros y en su presencia en todas partes. Pues todo lo ve, todo lo oye, toma en cuenta todo lo bueno que realizamos para premiarnos en la eternidad. Oremos, Padre Dios, que María, la siempre Virgen, la Virgen de la cual nació el que es Dios con nosotros, la que virginizó a San José y le ayudó a mantenerse siempre virgen él también, María, la patrona de todos los que desean conservar el alma pura y limpia de todo pecado, ruegue por nosotros a tu Hijo Jesús y nos alcance de tu bondad, el que Él siga siendo cada día y cada hora para cada uno de nosotros, el que nos salva de los pecados. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Y no olviden dejar sus comentarios. Son muy importantes para el canal. No olvides darle like, suscríbete a mi canal, comparte el video y dar clic en la campanita.